Kardom, neli local committee pen kaningjelo. Netum ahavar Upper Rongsali. Netum chipaduk de kali BJP atum lokot chipadukvik. Ningkan pho pen dang ningkan isi pen ningkan pho pleng-etlo. Ako non penang ningkan throk pleng-etlo. Tin chipadukviklo. Ta BJP atum lokot pen netum aphan nangkerap, nangkechito netum aphan thangta ave. Ave, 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 ave. Ave, ave. Je delong ta ave. Ahok lake. Ahok. Tovar ta ave. Ave. Hemso ta ave. Ave. Ajat ta ave. Ave. Netum aphan. Ave. Ante koson asorkar. Ave, netum aphan ke. Ave. Nangkejarong lason ke. Ahok lo. Ahok lo, kopi ahok lo, aso, ahok lo. Netum aphan nangpipo puke nangpubom. Ahok lo, nang ya. Nangpipo puke tovar nangpipo puke nangpubom. Delong nangpipo puke nangpubom. Ta delong theklongle, tovar ta theklongle. Ahok lo, sir. Hemso ta theklongle. Ahok lo, ahok lo. Te koson netum ante laso sorkar mesen mugi hogi. Heno, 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 heno. Heno lake, heno lake. Laso sorkar se heno dak lasi neli abang ke indirect alam kaningjelo. Ha neliphu akai ahut, neliphu neliphi akai ahut, la sikai hini sikai kethom kachirung ADC. Hemprek, Hemprek la sadhin aphan, lasi lata nange, lata nangelo. Ne abang ke lahai pi longri, Hemprek si kenangji neli ke. Ahok lo sir lake, ahok lo, ahok lo. Toslai arjan la pehai nangpo. Pehai nangpo. Ahok lo, ahok lo. Min direct la pehai nangpo. Ahok lo lake. Lasi, Donmari, neli lamthe la-ansi kardom. Kangton, kardom. Ahok lo.